Хоһоон үөскүүр долгуйуттан, хомус тыаһа түгэнтэн, хомолтоттон, үөрүүттэн, хоҥкунаабыт иэйииттэн. Хоһоон суһума. Кубулҕат хомуһуҥҥун кулун тутар хомунан, ытык маҥан сылгыны ытыараары кыыраҕын. Дьаҥа ааспат тымныыны дьалты гынар аптааххын. Үөрэ хаалар кыһыны үүрэр хаар ыһыахтааххын. Кус быһый, ат кулун, эрилигэ уолаҥҥын кулун тутар мин кулун куппун тутар ойууҥҥун. Сайдам санаалаах Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ кубулҕаттаах кулун тутар ыйынан сураҕырар сандал сааспыт биир чаҕылхай кэмэ үүммүтүнэн уонна саха телевидениетигэр «Хоһоон суһума» диэн саха поэзиятын иккис добун түһүлгэтэ саҕаламмытынан поэт Анна Парникова «Сабарай илгэ» хомуһуннаах хоһоонунан эҕэрдэ буолуохтун. Иккис хоһоон суһума түһүлгэбит бастакыттан туох уратылаах буолуоҕай? Өскөтүн бастакы түһүлгэҕэ биһиги бэйиэттэри ыҥырыыннан кытыннарбыт эбит буоллахпытына, быйыл кыттыан баҕалаахтарга таптал туһунан хоһоону суруйууга күрэс биллэрбиппит. Бу күрэскэ барыта 84 айар куттаах дьон кытынна. Ол онтон сүүмэрдэнэн бүгүн 9 хоһоонньут кынаттарын кытта эһигиннигитигэр кэлэн олороллор. Онтон түһүмэхтэрбитигэр эмиэ уларытыылар бааллар. Былырыыҥҥы күрэс курдук эмиэ кыттыылаахтарбыт дойду, таптал туһунан хоһооннорун ааҕыахтара, ырыа буолан көтүппүт хоһоонноро ылланыахтара уонна маны таһынан бэйэлэрэ тылбаастаабыт хоһооннорун уонна сөбүлээн, таптаан ааҕар саха бэйиэттэрин айымньыларыттан ааҕан иһитиннэрии саҥа түһүмэхтэрэ баар буолуохтара. Биллэн турар, поэт бэйэтин холонон тута хоһуйууга тургутан көрөр түһүмэҕэ хайаатар даҕаны эһиги болҕомтоҕутун тардыаҕа диэн эрэнэбит. Күндү көрөөччү, дойдум туһунан биэриибитин поэт Анемподист Иванович Софронов Алампа «Дойдум дорообо» диэн хоһоонунан арыйарга сананныбыт. Алампа барахсан олус элбэх тосхоллордоох сылдьан 1927 сыл балаҕан ыйын 15 күнүгэр конфедералистар дьыалаларыгар балыллан хаайыллар. уонна тоҥуу-хатыы, муҥ-сор, аас-туор олохтоох 5 сыллаах ссылкаҕа утаарыллар. 1932 сыллаахха болдьоҕо бүтэн босхолонор, ол эрээри хомойуох иһин суол-иис хаайыытыгар түбэһэн өссө сыл кэриҥэ хааларга күһэллэр. Дойдутугар 1933 сыл от ыйыгар эргиллэн кэлэр. Алампа барахсан туох ханнык санаалардаах төрөөбүт төрүт буоругар үктэммитэ буолуой? Ол туһунан Аграфена Дмитриевна Макарова аатынан култуура уонна ускуустуба кэллиэһин социальнай культурнай эйгэни тэрийэр салаа бастакы иккис куурустарын устудьуоннарын толоруутугар истиэҕиҥ. Уһуйааччы Саха Республикатын култууратын үтүөлээх Российскай Федерация үөрэҕириитин бочуоттаах үлэһитэ Сардана Николаевна Федорова. Халлаан хахсайан, хаһыҥ хаарыйан, силлиэ силэйэн, сиик иҥэн, ахсааннаах сылларга айыылааҕынан ааҕыллан, атын халлаан анныгар самыырга баттатан, ардахха сытыйан, араас омуктарга айаннаан сырыттым. Сэмэ суҥха ситэн, айыы-буруй боруостанан, сэбирдэх курдук чэпчээн, куоссун курдук кууран, эҕэрдэлээх ийэ буорбар эйиэхэ, элэйэн-сылайан, эргийэн кэллим. Эн сайаҕас салгынын арыынан аҥкылыйан, сүрэхпин нүөлүттэ, күлүмүрдэс күнүн көймөстүбүт көхсүбүн көтөрү көрөн, көндүөрүтэн көччүттэ. Сарсыардааҥҥы сайаҕас саһарҕатааҕы салгыҥҥын уулуу уймахтаан утахпын ханнардым, уоскуйдум, ууллум, чэбдигирдим, чэпчээтим. Сириҥ симэҕин сиэдэрэй сибэккитин сытырҕаан сыллаан испэр эҥэрэн итирдим. Ирдим, ирдим, чэпчигирдим. Уруттаан уҥуоҕурбут, уорбаҕа угуллубут уолҕаччы санаалаах уолчааным сордоох. Тугу, туһалаары, туһанаары, сутаабыт сур бөрөлүү анаҕаскын атыгыратан кэнтиги кэһэн кэбилийэн кэллиҥ, киэр буол диэн. Кэннигинэн эргийэн, киэр хайыһан, сытыы тыалгынан чыпчахайдаан, хаардаах хааргынан хаарыйан, тумул сир токур тиитинии тоһутар, тоҥ толкуйданыма, тоҥхойуулаах дорообо буоллун. Алампа туһунан эгэлгэ эриэккэһи дьикти түгэннэри 2011 сыллаахха ааҕааччыга күндү бэлэх буолбут Алампа диэн кинигэттэн билсиэххитин сөп. Холобур, Алампа төрөөбүт дойду ахтылҕанын туһунан биир дойдулааҕар Дягилевка кинини көрсө кэлбитигэр маннык диэбиттээх. Киһиэхэ барытыгар бэйэтин төрөөбүт дойдута, олорбут дьиэтэ-уота олус күндү буолар эбит. Мин ону бу сылдьаммын сүрэхпинэн, быарбынан, өйбүнэн, санаабынан, эппинэн, хааммынан барыллаан биллим. Дойду ахтылҕана оннук күүстээх эбит диэн. Күн көрөөччүлэр, эһиги болҕомтоҕутугар бүгүҥҥү сүбэни билиһиннэрэбин. Билэргэ курдук сүбэ үс кыттыылаах буолуоҕа барыл тухары. Бастакыннан мин билиһиннэриэхпин баҕарабын. Бүгүн эһиэхэ көрдөрбүт Алампа кинигэбит авторын, Саха Республикатын култууратын үтүөлээх үлэһитин, Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнин Валентина Григорьевна Семенованы Махтал кинигэҥ иһин Валентина Григорьевна. Уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, хоһоон суһумун бастакы түһүлгэтин кыттыылааҕа Маргарита Михайловна Борисова. Үтүө Уонна биһиги сүбэбит солбуллубат председателэ, норуот суруйааччыта Наталья Владимировна Михалева Сайа. Үтүө Күндү көрөөччүлэр, сүбэбит үлэтигэр эмиэ кыракый уларыйыы баар. Ол курдук биһиги кыттааччыларбытын үс бөлөххө араардыбыт. Биирдии бөлөх кэнниттэн сүбэ биир кыттылааҕа ырытыытын истиэхпит. Уустаан ураннаан ааҕыы бастакы түһүмэҕин саҕалыыбыт. Былырыын хоһоон суһумугар поэт Василий Тимофеевка кынат буолбут Горнай улууһун Сыккыс литературнай уонна эдэрдэр Ай-Арт түмсүүлэрин кыттыылааҕа быйыл Арассыыйа уонна Саха сирин суруйааччыларын сойууһугар киирбит икки хоһоон кинигэлээх 2015 сылтан ылсан хоһоон суруйар Мария Андреева. Уонна кини кыната Саха Республикатын айылҕа харыстабылын департаменын салайааччытын солбуйааччы Владислав Велигура. Сырдыгы үтүөнү төлкөлүүр, доҕордуу туоналаах мин дойдум, уон араас омуктуун суулаһан, уйгулаах олоҕу тутаҕын. Бу куту көтөҕөр кымыстыы, бу хатан хомуспут тыаһыныы, эҕэрдэ буолуохтун эйиэхэ, киэҥ туттар сахабыт сиригэр. Эн эйэлээх далайыҥ иэнигэр түмсүүлээх норуоттар буоламмыт, төлөннөөх тыллары этэбит, уруйдуу айхаллыы мустабыт. Өрүү өрөгөй тойукка туойуллан, үйэлэр тухары үрдүү тур. Кэхтэри, самнары билбэккэ, киэркэйэн, тупсан ис. Үрдүк кыраай маҕан халлаантан, хотугу сулустаах халлаантан, Сахабыт сирэ нэлэһийэр, алмаас тааһыны сандаарыйар. Кэхтэри билбэт модун күүстээх, чаҕылхай да чулуу дьоннордоох Олоҥхо дойдута аатыран, сүрэхпит чопчута буолаҕын. Сарсыҥҥы сайдыыбыт тускула, сардаҥалыы сыдьаайа угуйар, баар дьоммут сылаас таптала, алгыстаах тылларга кынаттыыр. Сайда, үүнэ тур Сахам сирэ! Киэркэйэн, кэҥээн, дуораһыйан, биир ньыгыл сомоҕо буоламмыт, сайдылаах олоҕу түстүөхпүт. Иккиһинэн Үөһээ Бүлүүтээҕи Чэчир түмсүү кыттыылааҕа Марианна Лазарева Ботулунская. Марианна 2019 сылтан хоһоон суруйар айымньылара улуус хаһыатыгар 2024 сыллаахха бэчээттэммиттэрэ. Кини кыната култуурнай маассабай тэрээһиннэри тэрийээччи, режиссер, ыытааччы уонна тамада Эргис Давыдов. Мин бүгүн үлэбэр олорон соһуччу бу хоһоон суруйдум. Мин сирим, мин дойдум, Боотулуум, инникиҥ кэскиллээх буолуо дуу. Боотулуу туонатын таланнар, өбүгэм дьиэ туттан олорто. Удьуора кэнийиэн билгэлээн, болтору ыраайап кэлбитэ. Бу манна чулууттан чулуулар хайа да кэмҥэ бааллара. Боотулуум илгэлээх буоругар бэртэн бэрт олорон аастаҕа. Киэн тутта, астына саныыбын, Боотулуум туһунан ахтарбар, дьоһун дьон олоҕун үлэтин үөрэтэр, ырытар чаастарбар. Ыраата бардахха ыҥырар, Боотулуу биир дьикти алыптаах, мунчаарар, мунаарар кэмнэргэ күүс эбэр ураты салгыннаах. Боотулум туһунан элбэҕи үгүһэ тиэхпин тыыныахпын, бу туҥуй сиппэтэх хоһооммор мин сатаан тиэрдибэт эбиппин. Ол эрэн уот буолан сүрэхпэр, умайар дойдубар тапталым, ол уоттан мин оҕом сүрэҕэр кыым саҕан күөдьүтүөх тустаахпын. Олоруо мин оҕом бу манна, өбүгэм үгэһин тутуһан, Боотулуум, мин дойдум, мин дьолум диэн хос сиэним киэн тутта ыллыаҕа. Боотулуум эйиэхэ тапталга билиниим, мин дьоллоох киһибин ээ дьиниим, кэнчээри ыччаппар бу иэйиим тиийиэ диэн эрэллээх эбиппин. Оччоҕо олохпун халтайга ыыппатах эбиппин дии саныам, ыччатыҥ таптыырын тухары Боотулуум эн аатыҥ ааттаныа. Үтүмэн мэһэйи киэр кыйдаан, үрдүк айыыттан күүс ылан, Үгүс сыллар усталара Үөһээ Бүлүүм биллэ тупсар, үлэ-хамнас үктэллэнэн, үчүгэйдиин эҥэрдэһэн, үтүө дьоно үксээн элбээн, Үөһээ Бүлүүм сайдан иһэр. Үөрүү-көтүү аргыстанан, үүнэр-сайдар суолу батан, үөһээ чиҥник дабайар, Үөһээ Бүлүүм барахсан. Дьоһун чулуу дьоннордоох дьол биһигэ мин дойдум, үтүө-мааны ыччаттаах Үөһээ Бүлүүм киэн туттуум, харах хатанар айылҕалаах хатыламмат кэрэ дойдум, үөрүү, таптал, дьол булбут үрдүк үөрүүм Үөһээ Бүлүүм. Бу бөлөҕү түмүктүөхтэрэ Розалия Новикова 2015 сылтан хоһоон суруйар, 2020 сыллаахха Көмүөл кинигэ кыһатын сайтыгар хоһоонноро аан бастаан бэчээттэммиттэрэ. Кини кыната юрист идэлээх, хоһоон ырыа аргыстаах Дьулуур Копылов. Розалия уонна Дьулуур не поэты диэн эдэрдэр түмсүүлэрин кыттыылаахтара. Атаҕым анныгар сиик уута, көмүс таас сытарын курдуга, дьэрэкээн сибэкки отуга, дьиримнээн ылара хонууга. Көмүс сэргэ сириттэн үүнэн халлаан диэки салайда, кини тула эргэ чиҥнээн үрүҥ куба туналыйда. Мааны көтөр кынатын хотугулуу саратта, аптаах үҥкүү олугуттан олоҥхо таҥыллан барбыта. Муус маҥан кубаны көтүтэн, киэҥ үрдүк халлааҥҥа салайдым. Күн уотун чорооммор кутаммын бу ырыам тылларын айбытым. Сыыдам, табабын миинэммин, дьүкээбил уоттарын ситэбин, эгэлгэ көстүүлээх сирдэрбин эһиэхэ туойаммын кэпсиибин. Бу кыраай дириҥин анныттан индигиир тэтимэ иһиллэр. Хас да сүүс хайаны баһыйан сулустан оҕуруо тиһиллэр. Мин табам туйаҕа сулуһу таарыйда. Бу тыастан тымныы часкыйда. Дьыл оҕуһа оргууйдук уһуктан, муус тыынын дойдубар үрбүтэ. Дьон иннигэр бэйэ айымньытын ааҕыы, дьиҥэр, поэт туһугар олус улахан суолталаах. Алампа 1912 сыл ахсынньы 12 күнүгэр бирикээччиктэр дьиэлэригэр төрөөбүт дойду хоһоонун ааҕан баран, бу мин аан бастаан дьон иннигэр бэйэбин билиһиннэриим туох да эридьиэһэ суох ааста диэн олус долгуйан күннүгэр бэлиэтээбитэ баар. Бу кэмтэн ыла Алампа ордук арыллан айымньыларын суруйбута. Билигин эһиги болҕомтоҕутугар бастакы бөлөх ааҕыытын, ырытыытын оҥорор Валентина Григорьевна Семенова. Төрөөбүт дойдуга тапталы этэр хоһооннору ол эбэтэр биһиги өссө атыннык да гражданская лирика диэн этиэхпитин сөптөөх. Маннык хоһооннор саха литературата саҕаланыаҕыттан харбастакыттан баар этилэр. Уонна оттон ордук сэбиэскэй кэмҥэ бу маннык хоһооннору саха бэйэттэриттэн айбыттара, туппуттара бөҕө буоллаҕа диим. Хас биирдии саха киһитэ бэйэтин төрөөбүт түөлбэтин, сүрдээҕин таптыыбыт. Уонна оттон ону атын омуктар эмиэ бэлиэтии көрөөччүлэр. Бу саха киһитэ олох бэйэтин бу омугунан түрдээҕин киэн туттар диэн. Ону биһиэхэ бүгүн манныгы паара Мария Андреева уонна Владислав Велигура кытыннылар. Мин Марияны туспа ураты куоластаах, бэйэтэ этэрдээх киһи быһыытынан билэбин. Ол курдук иллэрээ сыл мин кини хоһооннорун хомуурунньугун ааҕаммын сүрдээҕин сөбүлээбитим. Кини бу манна проекка «Сайда тур олоҥхом дойдута» диэн ааттаах хоһоонунан кытынна. Манна да бу айымньыта күүрээннээх пафостаах, гражданскай матыыптаах, Оннуттан бу дойдуну төрөөбүт сахабыт сирин отто таптыырга угуйар, көҕүлүүр матыыптаах айымньы буолар. Оннуттан биһиги билиҥҥи кэммитигэр ордук отто тыын боппуруос буолбут доҕордоһуу, сомоҕолоһуу, эйэлээх буолуу, бэйэ-бэйэни өйөнсүү темалара эмиэ таарыллан ааһаллар. Оттон мин Мария кыаҕын билэбин, уоннуттан салгыы бу бырайыакка сүрдээх ситиһиилээхтик кыттыа диэммин эрэнэбин. Халгыы биһиэхэ иккис паарам Марианна Лазарова Ботулунская уонна Эргис Давыдов буоллулар. Бу бастакы хоһооҥҥо бу Боотулуу туһунан хоһооҥҥо автор инники кэскиллээх буолуо дуо диэн ыйытыыга бэйэтэ тобу хоруй биэрэр. Уонна кини бу хоһоонугар үчүгэй баайтык этэрэ «Мин сүрэхпэр таптал уота умайар» диэн уонна ол уот кыымыттан мин оҕобор бу манна тапталы ми күөдьүтүөм дуо диэн кини этэр. Инньэ гынан Ити курдук кини уонна дириҥ ис хоһоонноох бөлүһүөктүү түмүккэ кэлэр. История эмиэ таарыллар диэххэ, бу мантан өбүгэлэрин аатын эмиэ ахтан ааһаллар. Онон отто кини манна бу төрөөбүт дойдутун долгуйа хоһуйар. Манна то тоҕус сүһүөхтээх кээмэйинэн суруллубут, онтон иккис хоһооно Үөһээ Бүлүүгэттэн анаммыт аллитерациялаах кээмэйдээх хоһоон. Бу маннаттан харах хатанар айылҕалаах диэн оттон мин санаабар хоччо табыллыбатах эпитет баар курдук оттон иһин айылҕаҕа оттон иһин киһи хараҕа оттон барыта хатанын хатанара буолуо эбитэ буолуо диэххэ онно харах хатанар айылҕалаах диэн киһи өйдүүр да чүөй айылҕалаах кэрэ ураты айылҕалаах диэн этиэн баҕарбыта буолуо ол гынан баран бу ааптарга эмиэ чүөй баай хата Үрдүк үөрүүм, Үөһээ Бүлүүм диэн үчүгэй баай бэртээхэй тыл ситимин биһиги булабыт. Баҕар итинник эмиэ Үөһээ Бүлүүлэр этэллэрэ буолуо гынан баран, мин маны саҥа иһиттим. Үрдүк үөрүүм, Үөһээ Бүлүүм диэн туох даҕаны бу дорҕоонун дьүөрэтэ эмиэ барыта олох сөп түбэһэр курдук. Онуттан биһи манна бу хоһооннорго авторы төрөөбүт дойдутугар бэриниилээх, киэн туттарыттан гражданин быһыытынан көрөбүт. Онтон үһүс кыттааччыларбыт биһиэхэ Розалия Новикова уонна Дьулуур Копылов бу кинилэр хоһоонноруттан аата даҕаны этэрин курдук «Аптаах дойду» диэн романтическай күүрээннээх айымньы буолар. Бу манна мин билбэппин Розалияны гынан баран кини арааһа хоту дойдуттан бу төрүттээх киһи быһыылаах. Онон кини то бу индиги иригин диэн тыллар баалларыттан сиэттэрдэххэ, онон отто хотугу сир бэлиэ көстүүлэрэ, айылҕа кэрэ хартыыналара бэйэлэрин бэйэлэрэ солбуһан иһэллэр. Манна табыллыбыт поэтичнай ойуулааһыннар, ону хоһуйуулар баалларын бэлиэтиэххэ сөп холобур, атаҕы манныгар сиик уута көмүс таас сытарын курдуга диэн эбэтэр күн уотун чорооммор куттаммын бу ырыа тылларын айбытым, Эбэтэр мин табам туйаҕа сулуһу таарыйда, дьыл оҕуһа оргуйдук уһуктан, муус тыынын дойдубар үрбүтэ диэн күндүкта кэрэ ойуулааһыннар эмиэ бааллар. Ол эрээри тобу табыллыбыт уобарастааһыннары сэргэ хоччо өйдөммөт маннык күдээрини хоһуйуулар эмиэ баалларын бэлиэтиэххэ сөп. Холобур, мааны көтөр кынатын хотугулуу саратта диэн. Онуттан хотугулуу илиҥҥи саратыы диэн мин баҕар итини билбэт буолуохпун сөп буолуо гынан баран итини мин болҕомтобун уурдум уонна хас да сүүс хайаны баһыйан сулустан оҕуруо тиһиллэр диэн. Сулустан оҕуруо тиһиллэр диэн үчүгэй баҕайы киһи хараҕар даҕаны көрөр да ол гынан баран хас да сүүс хайаны баһыйан диэн кини тобу туох диэн бу ол хайа күлү туохтуур диэхпитий отточо онтон даҕаны баһыйан диэн курдук арааһа этиэн баҕарбыт эбитэ дуу. Онон бу кыттыбыт дьоннор биһиги айааччыларбыт үс кыыс бука барыттан эдэр дьоннор инньэ гынан мин санаабар кинилэр өссө бу илиилэрин имиттэхтэринэ өссө даҕаны халгы айдахтарына туттахтарына биһи кинилэртэн өссө даҕаны үтүөнү кэрэни кэтэһэбит буоллаҕа дии. Күндү көрөөччүлэр ааҕыыбыт иккис түһүмэҕэр киирэбит. Оҕо уран суругун сайдыытыгар кылаатын киллэрэ сылдьар урбаанньыт Надежда Львова тус барылын чэрчитинэн оҕо остуоруйатыгар үс тылбаас кинигэлээх Сардаана Омукова Тууйака. Кини хоһооннорун 2000 сыллартан суруйар айымньылара Күрүлгэн уонна Үйэ сурунаалларга бэчээттэммитэ. Кини кыната урбаанньыт Ростислав Степанов. Бэрэ күөл налыйа иһийдэ, Күйгүөрэр саат эмиэ нуктаата, Күнүскү түбүктэн сылайан, Тойбохой нусхайа утуйда. Тумаммыт тунаара халыйда, Түптэ күөх буруота унаарда, Оҕуруо сиик окко ыйанна, Дойдубун үрүҥтүүн бүрүйдэ. Минньигэс түүллэргэ сууланан, Тойбохой нуурайан барыыта, Чыпчыҥнас сулуска, куйаарга Кэрэдэх мин кутум таласта. Сырдык түүн үрүмэ түүлүнэн Сылаастык сэрэнэ үллүйдэ, Алыптаах түүллэри ыҥыра Ийэлии сэрэнэн бигээтэ. Дойдум сылаас сыһыана Ийэм таптыыр сүрэҕэ, Аламаҕай быһыыта Аҕам сырдык санаата. Аратык сыыр, хаайтарар, ыгылыйар кэмнэргэр Дойдуҥ кэтит түөһүгэр уоскулаҥы булаҕын. Ыран быстан кэллэххэ ымманыйа сыллыыгын, Ытык дьоммун санатан, ыга кууһан ууруугун. Иэйэр санаа миэччэҕэ дууһам аанын сэгэттэ. Дойдум сылаас салгына сүрэхпиттэн илгийдэ. Ону тэҥэ өйгөр тиллэр аҕаҥ туппут мас дьиэтэ, күнү көрбүт, хааман үөрбүт оҕо сааһыҥ уйата. Көстөн кэлэр харахпар киэһэ аска мустабыт, эттээх күөһүн хоторор. Оҕо сааһыҥ дьоллоох кэмэ, олохтоммут сүрэххэр ахтылҕаҥҥа холбоһон кичэллээхтик сууламмыт. Сырдык түүн үрүмэ түүллэрбэр дойдубар мин кутум дьаарбайыа, ийэлээх аҕабар атаахтаан, оҕолуу ыраастык мичээриэм. Иккиһинэн, Горнай улууһун Сыккыс уонна Өлүөхүмэ улууһун Алтан Сэргэ түмсүүлэрин кыттыылааҕа Руслан Николаевич Платонов. Кини ордук таһаарыылаахтык сеттоны сыллартан суруйар. Айымньылара Хотугу сулус, Чолбон, Сахаада, Эдэр коммунист хаһыаттарыгар бэчээттэммитэ. Кини 12 кинигэ ааптара. Бүгүн киниэхэ кынатынан буолар Үүнэр көлүөнэ тыйаатырын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Мария Данилова. Ойуурга киир, халлаан үөһэ тэйэн, үрдээн биэрэр, өрө көрөн хантайдахха эрэ. Мас төбөтүн лабаатын быыһынан харах саатарыныы сандаарыйар. Сэбирдэххэ мутукчаҕы күлүктэтэн, күн уота сасыһа оонньуур. Мастан маска сөрүөстэ батыһан, бүччүм ыллыгынан дьэргэлдьийэр. Эмискэччи аһаска, киэҥҥэ тахсан, кини эрэ буолан бүүс-бүтүннүү салаату биир чэчиги көтүппэккэ айыы сирин кууһан өрөгөйдүүр. Ханна да көр, оһуор үөһэ оһуор, кэрэ үөһэ кэрэ, махталынан туолбут дууһам айылҕаҕа сүгүрүйэр. От ыйа өҥүрүс куйааска Унааран түүл түһүүр ходуһам Күөх сирэм урааҥхай ырыата сууралла сыыйыллар саҕахха Күн уотун сыралын иҥэрэн сиппит от хараарбыт төбөтө Күөх долгун көбүөрү үрдүнэн биир туспа оһуору тэнитэр. Ол чараас салгыҥҥа хоҥкуҥнаан хатыйсар оһуорга уйдаран, мин санаам ырата ыраатан, үйэттэн үйэни курдарар. Кулуһун буруота тыккырыыр ким баарый диэбиттии уу чуумпу, күөҕэҥнэс күөх буруо унааран өбүгэм оҕонньор одуулуур. Хотууру сүгэни туппатах, сүөһүнү ииттибэт, бу хайдах олоруох дьоҥҥутуй? Мөҕүттүөх айылаах кынчыаттыыр. Сир тэҥэ суох ньуурун дэхсилээн, күөх быйаҥ үллүктээх ходуһам, өбүгэ үлэһит үгэһин салҕааччы илиини кэтэһэр. Бу бөлөҕү түмүктүөхтэрэ саха көрөөччүтүгэр киэҥник биллэр ырыаһыт, ырыа айааччы, суруналыыс, ырыа буолан көппүт хоһооннорун үрдүккэ диэн кинигэтигэр түмпүт Мэхээс Сэмэнэп Серкан. Киниэхэ кынатынан буолар Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын туйгуна, олоҥхоһут, Олоҥхо тыйаатырын артыыһа Василина Баланова Кэрэмэс Лыҥкыр. Дорообо, дойдум. Кэллим ээ, кэллим. Туох ааттаах чуумпуран, чуҥкуйан көрүстүҥ? Таһырдьа саас ыллыыр, санныбын саас баттыыр. Кураанах тэлгэһэ баттыыр, хам баттыыр. Тоҕус аар хатыҥым арчылыыр суугуна ол кэмҥэ хаалбыта. Онтон биир орпута аҕалаах ийэбин оҕочоос саастарбын санатан тураахтыыр. Дьиэп-дьэҥкир салгыннаах бэс чагдам быыһыгар арай дьэ дьүүктэбит дьүккүөрэ мөлтөөбөт сайынын-кыһынын салпакка сыккыстыыр. Дорообо дойдуом, кэллим ээ, кэллим. Уонунан сылларга ахтыбыт санаабын агдакам иһигэр хатааммын сырыттым. Барбыттар, сүппүттэр, үгүстэр көспүттэр, ким эрэ дьоллоохтук, ким эрэ аматык олорон ааспытын оҥойбут түннүктэр саҥата суоҕунан саната тураллар. Мин эмиэ барбытым, дьол-соргу көрдөнө, олохпун тэринэ, таҥнарыы буолар дуо, ыраны батыһыы Быһаччы этэрим кыаллыбат, билбэтим. Дорообо, дойдум. Кэллим ээ, кэллим. Оҕочоос кэмнэрбэр бар дьонум уйгутун уһансар тускулуур балысхан санаабын бастыҥнык тутарым. Сирийэн көрдөххө, сил да саҕаны сирбэр-уоппар дьоммор утары уумматах уһуйдах эбиппин. Бу ыар буруйбун туохпунан боруостаан санаабын чэпчэтиэх бэйэбиний? Бу хара аньыыбын ханнык дьайыыбынан ыраастаныах кэриҥнээхпиний? Дорообо дойдуом, кэллим ээ, кэллим. Бу манна эн дуолгар Халлааныҥ үрдүгүн салгыныҥ ыраһын Сулуоҥ сырдыгын былытыҥ чараһын. Оннооҕор үрүҥ күн туора сирдээҕэр айыы тыынын ордук толорутук кутарга дылы. Бу манна дойдубар миигин билэр киһи биир да хаалбатар даҕаны, эргиллэн кэлэ туруохпун баҕардаҕым үһү. Дорообо, дойдум. Кэллим ээ, кэллим. Ол эрээри сарсын ааһа барар буоллум. Бу курдук курустук суруйар баҕам суоҕа. Дойдулаах киһибинэ баара суоҕа. Ырытыыны истиэх иннинэ Алампа кинигэтиттэн өссө биир кэрэхсэбиллээҕи билиһиннэриим. Билигин биһиги Сахабыт сирин үрдүнэн хас нэһилиэк, улуус аайы олус элбэх литературнай түмсүүлэр бааллар. Онтон маннык тэрээһиннэр инньэ 1912 сылтан саҕалаан тэриллэ сатаабыттар эбит. Онтон 1920 сыл тохсунньу үс күнүгэр саха аймах уопсастыба иһинэн Саха национальнай литературатын куруһуога диэн ааттанан тэриллибит. Тэрийээччилэр ортолоругар Өксөкүлээх Өлөксөй, Алампа ааттара бааллар. Күндү көрөөччүлэр, билигин биһиги иккис бөлөх ырытыытын Маргарита Михайловна Борисова кэпсээнигэр истиэҕиҥ. Наһаа долгуйдум. Тоҕо диэтэххэ баҕар бу Саха театра Бүлүүннэн Ленскэйгэ тиийэн гастроллуу бараары олоробут. Онно дойдубар Ньурбаҕа тиийиэхтээхпин. Олох улааппыт үөскээбит сирбэр дьикимдэбэт тахсыахтаахпын. Онон мин бу дойдулаан эрэбин диэммин хомуммутум, дьаһаммытым, долгуйбутум ыраатта. Онтон бу бүгүн бу дойду туһунан хоһооннору истэммин өссө ордук долгуйдум. Хоһоону хадыр киһи киинэ курдук көрөр. Тоҕо диэтэххэ, бу олороммун мин оҕо ааспар тиийдим. Бу бастакы хоһооҥҥо холобура Сардаана Омуковаҕа Туйака Хурьер түптэ Оо дьэ, мин билигин да түптэ хытын охтуубун. Сайын буолла даҕаны түптэ хытын ылыахпын наһаа баҕарабын. Онто бу манна хуруйар дьиктиба. Мин маннык тиэмэтэ холобура. Оҕуруо сиик окко ыйанна диир кини да. Мин боростойдук окко сиик түспүт тиэмэтэ да. Ону бу бэйэттэр дьикти баҕайдык, интириэһинэй баҕайдык хуруйаллар. Кырдьык мин билигин наһаа интэриэһинэйдик ойуулаан көрдүм. Кырдьык даҕаны оҕо сылдьан көрдөххө сиик, то билигин да көрдөххө, окко кырдьык сиик ыйанан турар буолар дии. Бу наһаа дьикти хоһуйуу, наһаа интэриэһинэй образ дии саныыбын. Онтон иккис хоһооҥҥо Руслан Николаевич Платоновка мин оҕо сылдьан үөрдэхпинэ, хомойдохпуна Тоҕо эрэ ойуурга сылдьарбын наһаа сөбүлүүр этим. Буолан баран өссө атах ыынньах. Ону санаан кэллим. Бу хоһооҥҥо. Ойуур иһинэн кырдьык күнү көрдөххө, эйигин кытта сыалаһар курдук буолар. Ол иһи билигин миэхэ харахпар ровно көстөн кэллэ. Уонна мин онтон наһаа долгуйдум. Бу Михаил Семенов Кырдьык бу уончалыы сыл буолан баран дойдубутугар төннөр бириэмэлэрдээх этибит буоллаа дии. Ол онно дойдугар кэллэххинэ кураанах дьиэлэр, түннүктэр. Мин наһаа онтон хомойооччубун. Киһи санаата наһаа түһэр хартыыната буолааччы. Ону бу хоһоону уонна хаалар бэйэтэлэрэ даҕаны наһаа үчүгэйдик аахтылар. Мин бу мантан наһаа долгуйдум. Ону мин билигин үөрүөм иһин айылҕабыт бэйэтэ кыраһыабайа, Эдэр ыаллар дьиэ-уот туттан, бу эргэрбит дьиэлэри хайдары ыраастаан, биһи дойдулар дэриэбинэ мин холобура наһаа үчүгэй буолан иһэриттэн наһаа үөрэбин. Кынаттарга мин махтаныахпын баҕарабын. Хоһооннору наһаа киэргэттилэр. Уонна өссө инникитин даҕаны өссө интириэһинэй түһүмэхтэр буолан иһиэхтэрэ. Онон кынаттар эмиэ кытаатыҥ. Бу эрэ түһүмэх буотах. Атын кынаттар эмиэ кытаатан бэйэттэргитигэр тоҕо кынат буолбуккутуй, кинилэри кынат курдук көтүтэн таһаарыҥ диэн баҕарабын. Күндү көрөөччү ааҕыыны түмүктүүр үһүс бөлөх. Эдуард Чоросов айылгы тыына Ай арт алгыстаах куйаара Аартыктан киэҥ ыырга чэчир литературнай түмсүүлэргэ сылдьар дьарыктанар, 2022 сыллаахтан суруйар, хоһоонноро 2023 сыллаахха айар аартыкпыт аргыстара уонна Мин аҕам диэн хомуурунньукка бэчээттэммит. Кыната Александра Адамова. Эдуард уонна Александра Аграфена Макарова аатынан култуура уонна ускуустуба кэллиэһин устудьуоннара. Айгыра силик айылҕалаах аннырия дойду кабар. Харахпын симтэрбин көстөн кэлэр, Дойдум нэлэмэн айылҕата. Миигин хоһуй диэбиттии, Ыҥырар алааһым сыһыыта. Тиит ойуурум суугунуу сипсийэр, Күөх мутукчам дыргыла илгийэр, Сиэдэрэй хатыҥ сэбирдэхтэрэ Үҥкүүлээн, дэгэйэн эрэллэр. Өрө тыыннарбын сайа биэрэр Сииктээх ходуһа сыта, Түптэ тунуйбут унаар буруота Саймаархай киэһэ кии сыта. Күөх чээлэй олбохтоох тэлгэһэм, Күн уотунан күлүмүрдүү угуйар. Көрүлүү көччүйбүт хонуубар, Оҕо сааһым сайыһан сытар. Сандаархай сардаҥа тыгыыта, Саҕахха саспыт күн саһарҕата, Былыттыын ыга куустуспута, Мин тапталым онно тыллыбыта. Барабыай чыычааҕым чыбыгырыы, Чуор куолаһынан чуопчаарбыта. Үрүҥ үрүмэччим тэлээрийэн, Ытыспар кэлэн оргууй олорбута. Сайын кэрэтин кэҕэ кэпсээбитэ, Иһирэх иэйиини бэлэхтээбитэ, Төһө да кылгас кэм буоллар, Өйбөр-санаабар өрүү хатаммыта. Олоҕу мин маннык таптыыбын, ол иһин толору дьоллоохпун. Сүрэҕим уостубат абылаҥа, дойдум сайыҥҥы ахтылҕана. Зоя Харлампьева Алаас сипсиэрэ 2000 сыллаахтан саҕалаан суруйар, аан бастаан бэчээттэниитэ Саха сирэ хаһыакка буолбута, онтон Кыымҥа, Күрүлгэҥҥэ айымньылара тахсыбыта. Кини Күн олоҕум мэктиэтэ уонна Мин тыыннаах тылларым диэн хоһоон кинигэлэрдээх. Зоя Харлампьева Алаас сипсиэрэ кыната буолар. Дмитрий Кононович Сивцев Суорун Омоллоон аатынан опера уонна балет театрын артыыһа, Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Владимир Павлов. Сирим сыл эргииригэр. Күнүм сырдык сыламыгар атын өттүн сырайда, иэдэстэрин тоһуйда. Хоту дойдум оччотугар күлүк өттүгэр эргийдэ, кыһын муус обоччотугар бүтүн бэйэтэ кирийдэ. Аллаан аҕа баһылык, ийэ сирин аҕыллык, кыс хаарынан бүрүйдэ, үрүт үөһэ үллүйдэ. Оҕолорун кыылчааннарын барыларын дьиэлээтэ. Маһын отун силистэрин кырыа хаарга суулаата. Күнүстэри-түүннэри көтүппэккэ маныыры ыйдаҥаҕа суруйда, сырдатарга дьаһайда. Ый толбонун күөнүгэр аттаах түүннэр үүннүлэр. Остуоруйа дойдутугар ыалдьыттыырга ыҥырдылар. Мастар муус чопчулара алмаас таастыы чаҕыллар. Аарбыт тырым кыымнара устуктана ыһыллар. Ыйбыт күүһэ үрдэ суох, сырдатыаҕа курдаттыы, көстөр уулаах оргуһуох уута өлбөт мэҥэ уу. Симэлитиэ ортуо, эт-хаан оспот баастарын, сайа сайгы ыраастыа, быртах санаа саспытын. Тапталлаах мин түөлбөм өрүһэ, наҕыллык устаҕын дьиримнии, кырылас кумаххын имэрийэ, түгэҕиҥ таастарын көөчүктүү. Эн сылаас сүүрүккэр иилистэр, күн көмүс мөһүүрэ долгуна, эн нарын долгуҥҥар бигэнэр, алмаас таас кырыытын чаҕылаан. Таҥара тайаммыт бэлиэтэ, туохтан да эн талба көрүҥүҥ, хоту сир маанылаах кэрэтэ, эн эбит кыыс кэрэ мөссүөнүҥ. Өҥ буордаах киэҥ көнө хочоҕун, сардаана сандаара киэргэтэр, сибэкки симэхтээх кытылгын арчылыы мырааныҥ сырсыһар. Курустаал бэйэҕэр умсаахтаан, бүтүннүү курдаттыы көстөбүн. Сып-сырдык таммаххын ыһыахтаан, кустугу дьэргэтэ устабын. Бар дьонум сүргэтин чөл тыынныы, сайынын эн дуолгар тардыһар, кыһынын эйиигин саныырдыы, сир аскын дьэдьэҥҥин хаһаанар. Уймаардар эн мүөттээх салгыныҥ, ханнык да эмтээҕэр туһалаах, иэйэхсит иҥэрбит уоскулаҥыҥ уйулҕаны угуттуур аналлаах. Эйиэхэ этэрбин истэҕиэн, харыстыах айылҕа бэлэҕин, олохпут уостубат сүмэтин, дьол тыына оргуйар уйатын. Бу бөлөҕү түмүктүүр Ольга Янсен икки тылынан суруйар бэйиэт, Саха сирин уонна Арассыыйа суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, аан бастаан хоһоону маҥнайгы кылаастартан суруйбутум диир. Бастакы хоһоонноро «Бэлэм буол» уонна «Эдэр коммунист» хаһыаттарга бэчээттэммитэ, «Фа минор», «Звук», «Белое дыхание» диэн хоһоон кинигэлэрдээх. Кини кыната Сергей Зверев Кыыл Уолун аатынан үҥкүү тыйаатырын солиһа, Арассыыйа үтүөлээх уонна Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуодунай артыыһа Дмитрий Артемьев. Биһигим ыйаммыт сиригэр билигин даҕаны кэтэһэр, биэтэҥнии биэрэккэ охсуллар, аал курдук сананар оҥочом. Күөрчэхтии ытыллар күүгэҥҥэ көрөрүм кэскилбин бит курдук. Ол күөрчэх күөх долгун кэпсээҥҥэ мин таайа сатыырым олохпун. Ырабар барыта кыаллара, кынаппынаан дойду тыаллара өрүтэ өндөтөн ыланнар сулуска тириэрдэр этилэр. Ол мин туос чэпчэки оҥочом, биэтэҥнии ыллыкпын өҥөйөр. Кыратын билиммэт аар аалым аарааннаах олоҕу өксөйөр. Мин тиксиэм төрөөбүт кытылбар ылбаҕай ырыанан эрдинэн, билиҥҥэ диэритин дойдубар оҥочом күүтэрин эрэнэн. Соруйан сырыыны кыччатан, көлдьүнтэн туораттан саһыаран, суоллартан тэйиччи бадаҕа, таҥара кистээбит буоллаҕа. Ол эрэн сатыылаан да буоллар, дойдубун мин син биир булуоҕум, сүрэхпин сүөрэммин нусхайан, кини күөх тыыныгар умсабын. Чараҥым уус-уран оһуора, алааспын эргийэ киэргэтэр, хара тыам титирик олбуора харыстыы, көмүскүү эргийэр. Санаабар мин онно тиийдэрбин, биһикки ыга ыйаммыт курдукпун, алааһым бараммат уйгутун долгуйа дууһабар кутабын. Хоһоон суһумун иккис түһүлгэтэ саха уран суруга төрүттэммитэ 125 үбүлүөйдээх сылыгар көрөөччүгэ көстө турарыттан биһиги бу түһүлгэ кыттыылаахтара олус диэн улаханнык үөрэбит уонна саҥа ааттар, саҥа айымньылар тахсыахтара диэн эһигинниин күндү көрөөччүлэр биһиги тэҥҥэ долгуйа күүтэбит. Оттон билигин ырытыыны оҥорор сүбэ председателэ Наталья Владимировна. Саха барахсан былыр даҕаны оҕуһун туора миинньэ даҕаны дьэ бэйэтин төрөөбүт алааһын, үрэҕин, тыатын, көлүкэтин туойан ыллаан хоһуйан киирэн барар буолуохтаах. Ол кэмтэн дьэ билиҥҥи үйэҕэ кэлбит саха бу төрөөбүт дойду туһунан, алаас туһунан, сир-уот туһунан хоһуйууга туох саҥаны этэр эбитий диэммин дьэ мин кулгаахпын сэгэтэн олороммун бу бүгүҥҥү кыттааччылартан ону эрэйэ кэтэһэ олордум. Үөрдүм. Тоҕо диэтэххинэ, хайдах эрэ сонун санаалар, хайдах эрэ олох кырдьыга биһиги бу төрөөбүт дойдубутугар сыһыаммытыгар бу билиҥҥи олохпут көстүүлэрэ, онно бэйэбит бу поэт уйан сүрэҕин быһыытынан ону истэрэ-көрөрө бар. Эдуард Чоросов диэн эдэркээн уол эбит. Бастакы хоһоонун бастакы күпүлүөтэ миэхэ икки ханааны үөскэттэһэ. Харахпын симтэрбин көстөн кэлэр дойдум нэлэмэн айылҕата диэтэ кини. Ону булана айылҕаны нэлэмэн диэн этэр төһө сөптөөх эбитэ буоллар нэлэмэн диэн хайаан даҕаны киэҥ куйаар курдук да сыһыы иҥин буолуон сөп буолуо. Ону манна хайдары бу айылҕа көстүүтэ олох барыта туох буолла дии баай көстүү буолла дии ону аҥардас нэлэмэн диэн тылы этэн кэбиспитэ хөп ту сыыһа дуу диэн итини токкуйдуохтаах дии санаатым. Онтон бу көпүлөт икки саҥаарыгар миигин хоһуй диэбиттии ыҥырар алааһым сыһыыта. Баҕар бу сыһыыга сыһыаран кини бу нэлэмэн айылҕа диэбит буолуон сөп. Уонна үөр бу миигин хоһуй диэбиттии диэн бу строкаттан олох мин долгуйдум. Бу кырдьык хуруйуон сөптөөх уол быһылаах диэн. Поэты ахтылҕан поэт оҥорор дииллэр дии. Дойдуга ахтылҕан уонна киһиэхэ ахтылҕан. Өссө этэр кини сиэдэрэй хатыҥ сэбирдэхтэрэ диэн. Онтон билигин биһиги тылбытын ыраастыы хатыыбыт, байыта хатыыбыт. Ити сиэдэрэй диэн шиэдэрэй диэн буоллаҕа дии. Итинник тыллартан хайдах эрэ хоһуйарбытыгар бу уус-уран дьиҥнээх хоһуйууга ылсыбыт буоллахпытына хайдах эрэ мантан туттуна сатыахтаахпыт уонна бу тыл оннугар сахалыы дьиҥнээх тылы токкуйду сатыахтаахпыт. Бу сайын кэрэтин кэҕэ кэпсээбитэ диир. Төһө да кылгас кэм буоллар өйбөр-санаабар өрүү хатаммыта диэн. Били сайын кылгаһа уонна ону кэҕэ эмиэ кылгаспа кэмҥэ этэн ааһарбат да ону кытта бу көпүлүөккэ наһаа үчүгэйдик маннык туохтаан бэйэтэ туспа хонун көстүүнү бу биһиги билиҥҥи аныгы Эдуард Чоросовтан Зоя Михайловна Харлампьева. Дьэ, бу биһиги бэйэбит биир сүһүөх кэммит киһитэ олох далааһыннаахтык көрөр эбит. Кини олох улуу куйаарга тахсан сир шаара эргийэн биир иэдэһин туохха күҥҥэ хырайбытын, ол онтон дьэ биһиэхэ биир өттүгэр кыһын туртайбытын, онтон дьэ биһиэхэ бу тымныы кэлбитин хайдар үчүгэй баайдык үөһэ олох куйаарга көтөн тахсан баран аҕалла. Поэт айымньылара төһөннөн кэрэ рифмалардаах буоллаҕына оччоннон дьэ үрдүк күндүтүйэн көстөллөр дииллэр. Ону була бу ыйбыт күүһэ үрдэ суох диэтэ уонна көстөр уулаах оргуһуох диир. Аха. Ол булана үрдэ суох, ону оргуһуох диэн эмиэ ким да хоччо туттубатах бу иннигэр рифмаларын Шөбадик Зоя Михайловна туттубут. Дьэ кыыс Амманы хоһуйбут төһөлөөх киһи баара буолуой? Онно киһи дьаһаҥаны этэрэ улахан уустук буолааччы. Күн көмүс мөһүүрэ суһума сүүрүккэ иилистэр эбит. Ол үчүгэй баайдьа хайдары кыдьык били маны иилистэ сытар курдук буолар ди күн маннык оонньуура. Ону хайдары үчүгэй баайдьа кини таба көрөн этэр. Таҥара тайаммыт бэлиэтэ туохтан да эн талба көрүҥүҥ. Бу эмиэ үчүгэй баайдык кыыс Амманы өссө төгүл үрдэтэр, кини кэрэтин үчүгэйдик уус-ураннаан хоһуйууга эмиэ саҥаны этэр диэн. Уонна кини уута олохпут уостубат сүмэтэ эбит. Ону харыстыах диэн эппит эмиэ үчүгэй. Ольга Янсен, Дмитрий Артемьевтын эттилэр. Ото бу хоһоон олох бүттэтэ суох уобарас аҥа туох курдук көстөр миэхэ аһаҥаны этии курдук ээ. Бу оҥочо аал биһик буолан хаалар. Ол оҕо сылдьан оҥочоҕо олорбутун лакын аал гынан ханыыр эбит уонна онто былаанан бу кэскилэ киниэхэ онно бу туохха долгуҥҥа бигэтэн бит буолан көстөр. Наһаа үчүгэй батта бит. Аалынан хаҕалаабыт буоллаҕына ууга ууну туһунан хоһуйбут буоллаҕына бу билигин даҕаны кини ылбаҕай ырыаннан эрдинэр эбит олох устун. Үчүгэй баҕайы батта үчүгэй баҕайы холооһун этии дии. Наһаа үчүгэйдик кини мин мин да оннук диэбэккэбин диэн киһим сырыах курдук үчүгэй баҕайы хоруйар. Соруйан сырыыны кыччатан, көлдьүнтэн туораттан саһыаран, суоллартан тэйиччи бадаҕа таҥара кистээбит буоллаҕа диэн бу мин дойдубут наһаа үчүгэй ити курдук буолуохтаах туох таптыыр дойдуҥ туһунан хоһуйуу уонна онтон сүрэхпин сүөрэммин нусхайан диэн эмэ сүрэҕи сүөрэр диэн эмиэ наһаа үчүгэйдик сонуннук иһиллэр кини күөх тыыныгар умсабын наһаа үчүгэй күөх тыа суугуна оннук маннык диэн хоһоон аайы булан көрөбүт ааҕабыт кини буоллаана Хара тыам титирик олбуора көмүскүү харыстыы эргийэрди. Бу алааһын үчүгэй ба төрөөбүт дойдута биһи тон хахабыт тире барда титирик ойуурдаах кини буоллаана күрүө бу курдук эбит биһигини көмүстүү көмүскүү харыстыы эргийэр. Үчүгэй бай хоһооннору истибиппиттэн үөрдүм, махтал барыгытыгар. Күндү көрөөччүлэр, дойду туһунан түһүмэхпитин биһиги бүгүн түмүктүүбүт. Кэлэр сырыыга таптал хоһооннорунан сүрэхпитин сылаанньытыахпыт. Уонна мин бүгүн бу биэриини ахтар саныыр бэйэппит алампа тылларынан түмүктүүм. Мин ыраас олох ыллыгын ыллыыбын, көнө көҥүл көрүн көрдүүбүн, атаҕастаһыыта суох айылгыны суохтуубун. Көрсүөххэ диэри.